नुमिदांगी पुंग तरेट खरे हलक्पा मतमदुनी लेमा मखोई इमुंगदो थोयनबा हलक्ते हाइना कैसु खंजिलुदे मरमदी पुंग तरेट हेनबदा ngaini पुंग यामना थेंगबा नति अदुना ममानबसिंगा पुलमगनी हाइना खल्ली सोमदना पुंग तरेट तारा फावबा थोयना हलक्तबदा मथंग मथंग पाव फावननबा कना होनरी लेकाई मिसु नुमिदांग ओइबगा थवैना चटपियो हाइबदा अवाबा मदि ओइरी सोमदा लैमा मदि रानी किचन दा चाक थोंदुना ले लांगेना मागी रूमदा लाइरिक पादुना लेरी तंजादुदा मागी फमुंगदा लैरिबा फोनदो खिंगलई लांगलेन लाइरिक पारंबदगी फुगवतुना फमुंगदा चेंसिलई माना खनबना कॉल तौरइबदो कंगलेरा हाइना खनबनी मरमदी नसाय माना कंगलेदा कॉल तौबदा कंगलेदो पारक्ति अदुगी कॉल बैक तौरक्लिबा हाइदना खल्लिबनी अदुबो खनबगा ओइरमिदुगा चानदे कॉल तौर अमिदो थोयनबनी लांगलेन खजिक सुतुक्तुना कॉल दा पाइखली हेलो तामोये लांगलेन इमागा बुकदी चाखुमदा चाक थोंलंगबनी लांगलेन तामोये नुपी चेले हा कहेबा तामोये नुपी चेलेबा ngasi pusilapa nuaidri hayang atana lage adu haidana imaga bukada hayuko tamoye nupi de thoiro tamoye thamoge ko wadu ka khairamaga thwenba phone do kakre langlen di haraubana pidim chongduna kana harauduna le aduga makhada kitchen tamna kana chenthari ima abo ima hai kaidawrage ne nangbo koilaw lawraga laidubo लेमना चाका लोइद्रि वाली चाकी नते तामोया दन पिचेली लेमगा रानी गदो ngakna langin yingli ngasidi puselakpa nuaitre hayinga tana lage hairami लेमना nangna haisibo asengbro ha asengbra ba hoi tu tamoya na uji call torga hairami ni rani na hai cheli banu pido kanano ha kanani hairamgi thoine रानी खुसाउनना अस लोइना चोकना बतारी तना तौरिसिदे आइदे हरावी हाय हौजिक मंगने इबुंगोदा कॉल तौ नत्रदिने मी सिना बतारनी तौरनु दबो आइना तौ हारि तौदना नंगना खंगबा नथिने लांगलेन मबुंगना सावगलकपदुदा किजरदुना मागी तामोयेदा कॉल तौई अदुबु फोन ऑफ लेग्री अबो फोन चट्री नंगोना कई हरमी मोय हुजिक कदाइदे ले हाइगे अदुदि केमता हरमदी नचिन थीगन हाइरम बसिंदो हाइरो कैमता हाइरम देबा आइना हुजिक हाइबदुका खाइरमी कैनुने अखोइना हुजिक तौदोरिसिबो अहन थंगा सिदा सिखिबना फरेदा इकाइबा नंगदबगी सरु रानी दि मथा साना फमथदुना लेख्रे वखलसु यावदबसिबो अगामक्सु नते तौनरिबो मोंगदुदा लांगलिंदी हरावफुंगा खंगदे अदुगा किचन लगी तुमिना थोलक्तुना मागी रूम दा चंगई तंजादुदा मागी फोन दो अमुकना खिंगई हंदमुक्ति फोन तौरइबदो कंगलै ओइदुना लेरमी लांगलेन कंगलै ओइरमबदुदा हरावना पाइखली हेलो कंगलै थबखर चिनबगी नसाइदे कॉल बैक तौरकु संगुद्री ओ कैसु काइदी अदो कई हाइगी कॉल तौरमबदो वहांगदुदा लांगलेन खुंफम खंगदा तुमिना ले इका तौदुना मतौदुदा कंगलै नोइना मखातारी नंग मखादी कमाई तो बतारे कॉलेज अदम तमदोइनी डीएम दा अदुगा एमयू दा मास्टर तौथदोइनी अदु नंगदी अइदी मखादी लीदा तौरनी लांगलेन माइथुंग सुक्लप तौवी वांगांगदी पुल्लरोय मानरोय खनबगी नुंगाइद्रिबनी थोइसु आइगा पुन्ना तौगदोबो माले एखोइदे लेरगा नंग मागा पा फाउनद्रबो कंगलै खजिक नुंगाइतना कुइने फाउनखिदबा नंग दिल्ली चंद्रंगई थोइगी लुहुंबो यावरमुको हा लुहुंबा ngasido thoido ekhoi tamoyai da cheli hayengdagi inama haina kaurani paudu langlindi harau tamjari bani aduba kanglei wa machit amata nganglakidri adu kanglei aikenum ta hangi kanglei du khumlakde tumin lekre haujikti 12 siloikre exam zaidokre aine nangonda haikibado tasengna nang wadu loiba nangdi kanglei phone do patkakre लांगलिन इकाइना ममा इंगांगांसन फोन दुदि येंगदुना ले तौफुंग खंगदि चरांगने कंगलेगी मतौदुदा इकाइबुना सुलोरेमा
Langlen mamita mapira chena machinna tapna soli. Aisibo yam ikai khangdabi orebo. Magi seibo haina dadana kakkibi soidin oirangani. Aigi wase ma taninga mo ekhang. Mana ikai sunungsiramo. Langlen mabungni nungsibana mamitagi mapi tap tap tari. Mapi do makutuna teikthoktuna. Ai mangonda kemta hairu. Aise mana kisu hainaram. Sana makoirom daso thoiga thoyenbaga jela haibagi pausi makoi sutare. Adubo tombidi pausi dabada makoi di pungangak pahaibadori. Adubo tombidi thoinangak poidi. Maramdi thoyenbaga masunupi ga maphamda mana chingnaba phawba kuirabani. Ngasidi chingnabado mayek singi. Sanadi ikaiba madi matha saba punduna wasingse hana chamthoknarabadi phagadabani. Lekai sigi mangdadi luhungnaba hainaba lakki haidana wawa lautana leirabani. Aini ai thonggal wangmalana chatpangamgadaba manji. Lili pausi dabada machindagi wamata nganglakti tumin magi kada thonglon sanduna leikre. Thongangu haibusu yadri kaurabasu sugum khumlakhidri. Makoina fana thong hangnaba hai aduba lilina yaba koba leiti. Tombina karino ne tawdisibo phatanungda thokpa tare. Pumnamaksina tongana thamkhraga somdana kamdauri. Pung tara tasalakpa adwaidani. Thoisu tumlambadagi uirum mikap thokli. Mamito pura panglakpadi oidi. Khazikak panglakpani. Mana khanbana yumda tumliboi haina khanbani. Thoi mamito makhuna naiduna pura pangthorakpada. Nakana thoenmana phone metlaga lermbadubada khangpre khangna fukhawali. Thoenbasu thoidi yingli. Thoi yamgakna tamayari sida kamaina lermiba. Thoenba thoigi tum hawgalakpagi ingawngaba matoktuda ising bottle do makhum hangdoktuna pi. Adubu thoi lawdi thoenbada muna yengduna lei. Siyana thakchilo. Ising do lawduna tapna thakchili. Aduga roomgi akoibadu yengi. Ai sida kamai lermino. Aigi phone di pung kya targi. Abong na halakte na hairamani. Chalasi. Wadu haraga thoi phamungdudagi kumthai. Thoenbadi machi lengdi tumin phamdana lei. Lau chalasi pung thengamani mi. Thoenba thawa kya sada hayeng ayu khalasi. Kaigi chelabani bani. Thoenba me langtuktuna thoenbadi yenglei. Yumdasu pau pikrabani chele haidana. Thoenga sai thokiba thawdoksingdo ningsinglei. Thoenba kainom tawre haibadagi nupaduga punna thoiga changminarakhibani. Aduga thoenba laikiba room aduda changminarakhibani. Aduba tungdagi thoenbana thoigi machindo handkerchiefna mensindana wanthankibani. Madudagi thoi hujik khakta tumba hawgalaklibani. Hanana thoenbana loina simduna leikraba plani. Ningsinglubada mamitagi mapi tap tap sinthaduna kablei. Thoenba mamituna thoida muna yengduna ai sokre. Nang khangandana aina sumna tobagi. Hana nangona khangaladi nangna yaroi. Masinatana nangnagi nakta leibagi atopo pai leitabagi ne thoi. Ai ahansinga haiba matamda makhoigi hainakibagi wa matungina aina haiba wa moina yar. Aduga nangnasu aingondagi laptokhini. Ai pumnamak khangba ngambani. Adubo nangna yinthokhlaga thambadudi ai khangba ngam. Thoidi khumdi thoenmana harido tadaba makum kaptuna lei. Kaplibado thoenbusu thembam khangdi. Ai kamai themo haino. Ai yumda thelo. Thoenba khumdi thoida mamituna muna yengduna lei. Ai yumda thelo. Ai chenba ngamo. Ai su thinba ngamo. Kaihino aingonda sumaina tawrisi tamoye. Tamoye aidi ichega luhunggadaba natro. Aina nang nungsiraga kaihino atopaga kamai luhungduino. Aidi nungsidi. Senglabrone. Thoi hoi haina makoktu nomi. Kishu kaide. Leminaraga adum nungsire haina bani. Thoida wangalang kidri phamungduda tumin phamtharaga susut kaptuna laikre. Thoenbasu tamna phamungduda phamtharei. Ai chanaba lawgi. Chaningde bayar. Chensu chenbiraka chak chaw haiba kaino. Wado haraga thoi tumina kaptuna lei. Thoenbasu mana tawriba thabaksi soi haiba khangi. Aduna thoida nampu sapu wangang busungamdi.
Thuyen matamna hogotuna thoki. Thoi chin kini aina pakatpana mapana thongdo lonsilami. Chana balobu chatlibani. Magi phone kaida legi haidana koithi thi. Aduba phone dudi thuyen bana puduna chakrabanina thiba phangdri. Thoi thongdo mungnamduni yingi. Aduba mapandagi thuyen bana thong lonsilambana thokpa yadri. Mabuni nungsiba sumsum hengali. Thuyen bana ngasi tawriba mawungsi ma sawningba phawi. Aduga ma kizabasu phawi. Karamnasu phawroi. Makoigi nungsinabana thamoi nungini. Aduga luwongbagi hainabana machegani. Aduisu mathakta thoi angangi. Thuyen baga maga chahi adugi matik khenakri. Masana ki phamthokpani. Aduga thoi yamna angangi. 12 loibada ngairi. Masana masagi fire phajana lepcheba ngamba natri. Thoi sawningna roomgi thong adubo manungdagi lonsili. Aduga phamungdada jangsinduna kaptuna lei. Somda thuyen basu chanaba lauraga changlakpada mana lonsilamba thongdo hangduna changnabu khonei. Adubu manungdagi thonglon khibana mok hangba yadri. Thuyen mamasu khangli manungdagi thonglon khre haiba. Thong hangduknaba thoibu kawi. Adubu thoi khumlakti kaptuna dumaklei. Thuyen basu manungda phatanungda thokadra haina pakatpa phawi. Aduna thoibu thiemnabu khonei. Adubu yade. Thuyen bana phana thiemdunasu mabu thuyen bana mayumda thinbigadaba natte haiba khangi. Phamungdagi kumtharaktuna thongmanaktuda changli. Aduga mapanda lairiba thuyen matanabu hairi. Thong hangu hairkanu sugang hangwa nungadri phawba. Ai tamoyagi sakto yeningde. Thoigi waduda thuyen bado makhatana kawrakhidre. Thoi hanagum phamungduda jangsinduna leikri. Thuyen ba suramuktang sangna hondoktuna oiroi khangna thongjin mapangi floor da phamthari. Mana fana hairasu thoina thong hanglakadaba leitri haiba ma khangi. Ahing chupado thuyen batumde thongjin mapanduda adumaglei. Khali wakhal munna mana tawrisibu laliba chumribra haina. Adubo pumnamak nungsibagidamaktani. Nongalamdai matamduda thuyen basu ahing chupa tumlaktabana ngahakti uirum tumthakri. Ayuki matam oire thoidu rungi thongdo hangdorei. Somda thuyen badi thongduda ngatharaga tumduna leiribanina thoina thongdo fat hangdorakpaduda floor duda longna tai. Thuyen ba mami mana khangsing sangi. Thuyen ba fuk hawalaga thoi ahing chupa kapagi mami kado loina pomi. Thuyen ba nungaitana thoidi yengi. Thuyen ba da hanna phawba yengda tamna hairi. Ai gari manakta nairmaki. Wadu hairaga thoi gam thokri. Thuyen basu kemta haiba nangokde. Room manungda changduna gari gi sodo lakthokduna masu thoglei. Mana tholakpada thoi gari gi manakta leptuna leirami. Thuyen ba gari gi thongdo mana hangdokpirei jangsanduna. Adubu thoi wangangda maningi gari gi thongdo hangduna oina phamkri. Oiriba mongduda thuyen basu anam kansiludri. Mana sorubana ningai tawzaribani. Adubu thuyen ba wangangdi thoigi apamba taholi. Asumna moi gari da thauduna thuyen bagi yum tamna lai. Thoidi tumin mamai leithogalei. Thuyen badi lona thoidi yengli mamangi mingselduda. Ngaki matungdadi makoisu thuyen ba hoigi yum yoksalakli. Rani Laima Langlin pulap mangonda leptuna lermi. Langlin di gari manakta haraw chinsilei. Thuyen ba gari dagi kumthari aduga leptuna lei. Langlina inama kumtharo lao. Thoi ikaina mamai luktharaga lei aduga gari dagi tamna kumthari. Rani yam sauna masunupa thuyen bada yengi. Thoi su makoina cherakadra haina kizei. Laima angangse imungda pusankro. Hoi ma. Laima thoida onsilei. Bema lao imungda changnasi. Langlian changminaro. Hoi ma. Inama changasi lao. Langlin ga laimaga na tawduna thoibo imungda pusankre. Thuyen ma makutuna lukham waida nanduna thoina changkibado muna yengduna lei. Rani yam sauna masunupada yenglaga. Sahidi ayamna liri. Aduga wakalna asugyamna tadri basakarigino. As abo ai soikriba. Hojipu soikri hainaga hanagido halakadro
ꯏꯔꯤ ꯌꯦꯛꯂꯤꯈꯩ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕ ꯂꯨꯈꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩ ꯑꯍꯟ ꯊꯪꯗꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯆꯣꯞꯄ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯍꯜꯂꯦꯗꯅ ꯅꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯄꯗꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯣꯅꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯁꯨꯛꯆꯅꯩ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯂꯦꯗꯅ ꯏꯐ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯔꯣꯏ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯅꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯊꯤꯔꯦ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠꯁꯨ ꯏꯔꯤ ꯂꯤꯈꯩ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯍꯣꯏ ꯃꯕꯣꯛꯍꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯟꯈꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯗꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇꯦ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯁꯨꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯂꯝꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯅꯤꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯔꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅ ꯂꯩꯃꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯃꯐꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯃꯤꯁꯨ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ